Muthenya umwe tu thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Kibisho kurutira mukana atongoria kweheria icera ria kiuteti icigo-ini cia gatagati wa bururi, munini wa President William Ruto ekinyirie kaunti-ini ya Embu kuhingura cukuru cia kothi cia moko cia mbere ya Rugongo na Runyenjes, na thutha ucio kuruguria barabara ya kuma Kiriteri guthi Siakago. Hapo tena! Na kuona ni gukoretwo na wagagu thiini wa kiama kia Jubilee, Ruto ugite mathina maria makoretwo kiama-ini kiu marehetwo ni Raila Odinga uria arauga ehotorete kuonjia kiama kiu. Wewe mtu ya kitendawili unajuaje mpango ya Jubilee? Ati Jubilee iko kundi hii, Jubilee iko kundi ile. Hawa watu shida yao ni tamaa kwamba wanatumainia ati Jubilee ati itagawanyika ndio wapate mwanya ya kwenda mbele. No na kuria uguo Ruto augite ndari hindi aguikara thi erorere kiama kia Jubilee gikienyenyio, akiuga muthingi uria rugamitie kiama kiu ni murumu. Mimi nataka niwaeleze mapema bila ya kusita, wajue ya kwamba Jubilee imejengwa katika foundation ya umoja na maendeleo, na Jubilee inasonga mbele. Waende watafute kazi ya kufanya. Hiyo ya kujaribu ati Jubilee itagawanyika, wanapoteza muda wao. Atongoria icigo cia Embu aria mekunyitite Ruto ugeni ni moritie thirikari ing'ethanire na ugwati wa ng'aragu uria kuratuika wa kugumira icigo ici na njira ya gutigirira mai ni matambio niguo aikari mahote kurima na metheme ng'aragu iyo. Nirauga atumia ni anogu ni mitungi, atumia ni anogu ni ndwi mirikuthwana ni arwarire na mberaga andu atiriri turenda ndui mai turenda ndui sisi tunataka maji, tumechoka sana mheshimiwa deputy president. Oho atongoria ni meranire kunyita munini wa President William Ruto baru ithenya-ini riake ria gwetha utongoria mwaka wa 2022. Ni muragwa ni murekirwa mbevo ina rio arumwa mwinake na rio acambua aigirirwa king'enyo mauga na rio te mwega we wori wari wona uru ni mukurugama nayo pio ona ya cambio ona igirwo igenyo kahinda na kugage kinya ithu mutigakirora njamba cia wira ni mugacirora njamba ino haha ni mukamirora ni mukarugama nayo mundu ro gutunyamarira ni wetu wekata. Andu ethi ni moritio meyandikithie kothi-ini cia moko, atongoria makiuga ati Kenya ya umuthi irenda mundu ungihota kwirutira wira atagweterera kwandikwo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kiama Kariuki.